Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Foila sáto mazé age Allar cúkuriya, ze Allaye, ze Malike aijja fonto onorár cámme hotá foóñsaibálla, onorálla abas tulibálla, aijja fonto ze Allaye añáre, ze Malike, ze Rahmánur Rohíme, ze Robbul Alamine, ze Gofurur Rohíme zinta raikké, hóiyate basai raikké, Allah íbar cúkuriya, baade onorár cúkuriya. Aziya zedún bái enne añár abas íba fúniba, onorár asé foila sáto mazé añár ekkán aros, añí ekká onoráre zedún añár abas buzé de bái en ókkol asó, beggúnoré añár torfóttu ekkán amanot dir. E amanottá onorá zedún rifuji boinné ar rifuji bonibálla sar, tarár cámme foóñsaiban beggúne céar goríba. Yián onorá beggúnoré amanot dir. Kiyólla hoilé bicí maincé añáttu fusár lodde asé. Ehón zibá DPP programor befare bout zone bout dóilla gorí fusár lodde asé. Toi social mediar mazé bout zone bout dóilla gorí ínoré buzádde asé, ínoré rifuji ókkolor cámme foóñsi di taráre buzáibálla saádde asé. Aziya añár torfóttu onoráre real sóiyi information onoráre dibálla añí házir óiyi. Kiyólla bicí maincé, házar házar maincé añáre WhatsAppot ar Facebookor Messengeror mazé, Twitteror inboxor mazé, éilla aró social mediar mazé, IMOr mazé, bout zone bout dóilla gorí añáre fusár lodde asé. Kissú bái enne inor uore dore gúm no zadde asé. Mani e DPP íba loi gorí di beggúnoré decót foóñsai dibou. Ar hodúne aró bout dóilla éilla báfedde asé. Toi onoráre aziya íba onorálla zará rifuji hísafe asó, ar zará rifuji bonibálla entezat asó, tarálla íba video. Toi foila sátor mazé Home Ministere parliamentor mazé, parliament ókkole question goijjé de rifujir polisir uore Home Ministere zuab diyé. Second baror mazé ódde 2025or mazé 2 tarík Disemboror mazé abar Deputy Home Minister zibá asé, íbaye zuab diyé, media ókkole fusár lodde de, ar parliamentor mazé MP ókkole tuli question goijjé de. Toi DPP program íba kiyólla gorédde? Eto bosór no goré, edún government giyére no goré. E government íbaye kiyólla e DPP program íba gorér hoilé, añára zará báiyain koumolla ham gorír, koumolla abas tulir, koumolla advocacy gorír, añára yó hár time mazé Malaysiar ONG ókkolore, Malaysiar éilla minister ókkolore hagos holome timpiya gorídde asé, ar sorasori éilla meeting or mazé lot faileyó añára rifuji ókkolor problem ókkolor uore añára sharing gorídde asé. Añárar torfóttu yó taráre hañsé modot magidde asé, añárar rifuji ókkolore, zará rifuji bonibálla decór mazé genocide or zoriya, civil war ókkolor, éilla atrocity ókkolor, inor zoriya zará dec sári zan basaibálla aiccé, taráre mouka dibálla, yián hár time mazé añára éilla meeting agor mazé hoir, conference or mazé hoir, éilla individual lot faile montri loi dol óile ere hoir. Toi éilla aró oinno oinno diplomatic ore éilla buzáidde asé, añárar problem nei. Aijja yíanolla buli MP ókkolore añára bicí timpiya goijjí de asé, Malaysia zará MP ókkol asé parliament ot, taráre yó nize baze añára hagos holome óite éilla hár ekkán issue mazé añára tuli dóri de ere. Yíanolla buli government e íba loiyé de kiyólla policy. Government or policy óilde UNHCR or mazé data hodún asé de refugee, ar hodún refugee lla apply goijjé de, ín government e hoi no fare. Example, añárattu ede embassy ókkol government e maincé fusár loile añára yó hoi no fari hodún refugee asé de yián detailly, fully añára yó hoi no fari. Toi bout zone bout dóilla propaganda gorédde asé, bout dóilla crime ókkol involve gorédde asé. Íba ze insán óuk, ze koum óuk, ín government e track gorí no fare. Toi yíanolla buli iín mostly ibáre gorédde, government-e refugee ki gorér, ki nogorér, ar hodún refugee asé, ar hodún asylum seeker asé, ar hodún refugee nobanede manúic hodún refugee banaiyére asé. Iínor uore beggín monitoring goríbolla buli e program loiyé. Dui lombor, e zaráre refugee, sóiyi refugee hísafe record óibo Malaysiar government-or mazé, taráre hodún option, opportunity dibo ham goríbolla, hodún taráre eilla hodún system gorí dibo. Zeto ham, ek lombor óile tuñí ham gorí faribólla tuáñre mouka dibo, dui lombor, fuainnoré fonná faribólla mouka dibo, tin lombor, tuáñr health issue, eilla medical treatment issue, iínoré kissú less ofan gorí di, eilla gorí dibo. Main óile tinnán ziníc, government-e ziín gorér ibár mazé mamala óilde yían. Toi yíanor mazé añáráttu honókiyáttu dora noforibó. Zudi añára zudi sóiyi rasta tákidde ói tákile, sóiyir uore asíde ói tákile, añáráttu honókiyáre dora noforibó. Añára sóiyi hodún mozlum, sóiyi hodún añára genocide survivor, sóiyi hodún añára atrocity-r mazé survive gorídde hodún koum. Eçe añára buli hotá nái, ude Rohingya zatolla ibá gorédde no, zedún Malaysiar mazé zeto zat refugee asé, ar zedún decór 150, óite, sorry, 53 decór manúic eçe refugee hísafe asé. Beggúnolla ebe same policy, same program. Toi óite fare eçe government-e yó zeilla añára UN-or mazé interview di, añára to interview loi UNHCR-e, uggúa refugee banaibálla zeilla fusár lo, zedin lage, ótoba government-or tin maybe fusár loibo. Toi eçe zudi tuáñr kulle kahani, tuáñr razuwan zudi tuñí hoi no farodde ói tákile, óite fare tuáñra tarár hal, list-or mazé tuáñre tarár data-r mazé tuñí refugee noó de yían, refugee uggúa no bono de yían ítara eilla note gorí rakíbo. Data hámaha loibo. Mogor tuñí refugee, sóiyi refugee no bono de ibá ítara eilla uggúa note goríbo tuáñr data, ítarar data-r mazé. Toi aró hodin, zará eilla travel document loiyóre Malaysiar mazé aiccé, ítara already airport-or mazé tarár fingerprint asé, tarár eyes asé, mani sogor eilla loiyóre asé, tarár photo asé, 5 bosór monto táke. Toi eilla manúic zudi UNHCR mazé zai register goijjé ói tákile óite fare yar iínoré government-e note gorí gorí tákibo. Toi main óilde, Malaysiar mazé ze hodún problem or, refugee problem, ar crime-or issue-ore eilla horak kam ókkol gorédde asé, eilla hodin mamala zoriya koumor bútore uggúa fozzato, uggúa society-r mazé fozzato, society-r mazé uggúa enemy ói zagói, society-r mazé uggúa mani, ki hoó de, ezone ezone ki hoó de añára naforot goré, iín beggín kiyór zoriya de nizor solasol sóiyi no gorónor zoriya, nizore nize ahlak sóiyi no gorónor zoriya, iín hodún foida ó. Te iín gorí no fare fán, tará saidá háttú bandar loiyóre, bandar hoilé gíra de fán dedde, refugee lla buli zará refugee asylum seeker bonibálla tuáñra boinno ar bonibálla só, tará lla uggúa bandar hísabe, añára zehón deport gorí no farer refugee re, te refugee re deport gorí no failleyó, hánta decór mazé uwá foóñsa no faille ki gorá fore, tará to boundary diyé di, añáráre monitoring goríbálla hone ki gorér, ki no gorér, hone hoilla communication gorér, hoçé communication gorér, naki hóraf zagat communication gorér, naki bála zagar mazé communication gorér, ze hon ar hár ekkán issue re ítara monitoring goríbálla buli ibá gorér. Te yíanolla buli faille onora hár uggúa bái enne e video ware beci share gorí di, onorar fuañijja zedún refugee ókkol asó, tarár hañsé foóñsaiban. Toi tará fúne fán, kiyólla manúic beci confuse ói giyói, beci báfonot fori giyói. Toi zedún maincé zudi añáre fusár lodde eilla zonfoti óile añáttu mace mac no furaibó. Ítalla onorar question or mazé, onorar fusár loibálla sódde yíanor mazé, añí onoráre video banaiyóre ar social media mazé tuli diyóre onorár sámne foóñsibálla buli, hár uggúa báiye fúni faribálla buli, yíanolla buli añí entezar ibá goijjí de, aijja video ibá. Toi arekkán UNHCR yó entezarot asé. UNHCR loi government loi UNHCR advisor hísabe tákitare. Mogor UNHCR azo government e ibá hoilla gorí goríbo de naki fottí zaga zazai goríbo né, náki honó ekkán zagar mazé age zeilla 2006 mazé añárar Rohingya ókkolore IM 13+ dibálla buli KLIA immigration depot ahánar mazé éçe daikkíl. Toi éçe yó bout dilla botheration óiye de, bout dilla problem óiye de añára dekkí. Bic, hodún manúic age aiyére, age góli no fare, 2 3 din, 4 din éilla telbari zar mazé táka foijjé. Kiyóttu biyaram ói giyé, hoçé gusól, honó faikána, fecáf goríbar honó ekkán zaga no accíl. Toi zará bútore góli fare, ítara to fecáf faikána gorí fare, ar baár kúle zará entezarot táke, lainot táke, ítara urgú mal óiyére, oinno oinno plane-ottu aiyére urgú mal. Toi éilla óite fare, no óibo. Ibá ítara all state-or mazé óite fare, ítara éilla giya ókkol bani raikké, program ókkol gorí raikké. Ar ítara hoilla gorí goríbo de yián añárattu fusár dol óibar honó ekkán giya nái. Kiyólla? Ítara government, ítara hoi fare añárar koum, refugee ókkolore hoilla gorí dakíri hon zagar mazé hoilla system-ot luwa foribó de ítara already beggín hoi fare. Ítara gorí raikké in policy. Toi 1 January goré né náki January mazé goríbo hoiyé 1 January, ar aziya 22 tarík. Óite fare ar 8 9 din asé, baade ítara óite fare cúru goríbo January gólile. Toi goríle, cúru goríle meherbani gorí onora ze ze zagat zaiba zaiba, zere zere dakók, ek lombor ére fan no háiba, hósara no goríba. Yián óilde añár torfóttu onoráre news kiyólla añár koumor hálot añí hoi fari. Tuáñra añár koum, añár community, añárar koumor hár ekkán hálot añí hoi fari de ér bútore. Añáre honíkiyattu buzá no foribó, honíkiyattu añáre information diya no foribó añár koumor hálotor befare. Añí nize uggúa Rohingya, añár Rohingya koumor hálot hoilla de, añárar culture hoilla de, añárar solasol hoilla de, añárar koume communication hoilla gorí goré de, beggín añára hoi fari. Yíanolla bóli meherbani gorí faille, zere dakíbo dakók, cúndor gorí ijjotor sáte zaiba. Kiyólla decóttu aiccó de, sóiyi gán hoiba. Sóiyi óile añárar ehón Arkanor mazé ziín óiye, iín óile genocide. Mani koum uggúare fúrai felon. Tuáñra honó eçé hái no fari, loi no fari aiccó de no, tuáñra jan basaibálla aiccó de. Hái no fari, loi no fari aiyér iín felariyan no hoó, iínoré economic refugee hoó de. Economic dhókasi hoibó de. Sipuari dhókasi. Zaráre jan mal basaibálla, religion freedom nái, illa janor héno hefazot nái, jan basaibálla aiyé de, ítarare refugee hísabe mandate de UNHCR e. Toi yían yó óite fare government e ódde de system ore interview loibo. Toi yían onoráttu kiyal raká foribó, decóttu kiyólla aiccó de. Tuáñr uore ki óiye, tuáñr family uore ki óiye, tuáñr uore ki óiye, iín tuáñttu asé fusár lor hoilé. Zodi UN e zeilla data loiye, interview loiye, illa interview mazé zodi same to same zodi government fusár loi dekíle tuáñrattu refugee category mazé gole de, e system ore hotá tuáñrattu hoó foribó. Toi meherbani gorí, kiyólla añárar maincóttu fusár loile, añí bout maincóttu fusár loi de asé, yar bútore yó. Tuáñra Malaysia mazé kiyólla aiccó de bo. Añí hoi fari mogor kiyólla aiccé de. Arkanor mazé aijja forzonto genocide soler de, aijja forzonto atrocity soler de, yían añára onora beggún hoi fari. Tarfore añár torfóttu fusár lowa giyé de, tará honíkiyare hoilé ki hoilla hoibó de, yían fusár loibar ekkán nezam loi eri añí fusár loi, prai 10-15 zon maincóttu añí táki de yían mazé. Hoóde ham gorí no fari, ham gorí no fari, hoóde eçé bugaccá mori zaitam né. Toi ham gorí no fari, freedom gorí ham gorí no fari de yíanoré, tuñí ham goittó aiccó hoilé yían tuáñre felariyan no dóribo to, tuáñre refugee no dóribo. Tolla, kiyólla añára koume human right violation goré de yían hoi no zane de. Genocide goré de yían hoi, genocide hoó de ibá ki, conflict hoó de ibá ki, atrocity hoó de ibá ki, human right violation goré de ibá ki, iín añára koume ar deep e no buzé, hoi no zane. Ek lombor óile yíanor mazé añárar fol, añárar koume honíkiye fusár loile, nizere zulum gorí, zulum hái aiccé de íte añáre illa gorí zuri añí decóttu aigiri ar no hoó. Kiyólla? Dora. Hoóde illa hoilé honó añár uore honó effect óibo né, añáre honó hoinda mikká báfibo né, sóiyi gán hoité saiya báfer de, sóiyi gán hoité dorar de, sóiyi hotá íbar uore óiye de yían hoibálla íbar zubanottú dora de no hoó, oinno ekkán policy uore hotá hoi zagói. Toi yíanor zoriya tuáñr uolla golti information ítara note gorí boi táke. Toi añár hotá añí tuáñrare uán hoitó saidde aijja message ibár mazé, video ibár mazé, sóiyi gán hoibá, tuáñra Rohingya hoódde koum ibáre fúraite fúraite kissú no raké. Jan mal loi baade mani tuáñr harta hoilé só sompotti lafalaiyé, baade last tuáñre jannan udda furai feladde, e halotor mazé tuñí jan basaibálla aiccó de. Tó acá gorí tuáñra añí ze policy uore hotá hoiyí, policy yián tuáñrattú beggúnottu yad rakón sa. Ar fan háile yó tuáñra fan eçe lesi ókkol, uáñt eçe rasta goidha ofisor hañsé bese nofalaiba. Kiyólla iínolla tuáñra dehór hár thaim mazé complain goródde Malaysiar government óite Malaysiar public e. Ar onora ze ziyót asó yían mazé cúndor gorí táriba, tákiba, fozzar nogoríba. Ar honíkka loiri éilla mon halali óde éilla hotá ókkol nohoibá, fitana ókkol nogoijjó, tuáñralla ze honíkka matile ítare tuáñra berai dóro. Meherbani izzot félai noiddo social media mazé, yián ekkán añár aros. Tuáñra nizor izzot félai dódde, ar uggúa Rohingya báiyor izzot félaibolla sailé de, ódode tuáñr izzot tuñí félai diba de. Tuáñra kanun nobuzor, tuáñrar aháloke tuáñra as a musolman hísabe hoilla gorí sola fore de yíano tuáñra nobuzor. Tuáñra zare fa tare attack goró, zare fa tare beizzoti goró social media mazé, ki maiyafuain nosór, mouttain nosór. Toi ite Allah tuáñrar hañsé aros gorí, inor zoriya tuáñra, añára tuáñrar ekkán ki hoódde, dati image hoilé honsara image, mani oinno oinno koumor nozoror mazé añára uggúa honsara boni zaiyum boi. Ya yó bóut zone onora lekódde, dekór, hoódde, dekór social media mazé netizen ókkole. Añára mani musolman Islam fuisá hamaibolla Islam daháidde bóli Islam boni ri. Eriyar maincé ziín hoór yían tuáñrare hoiddíri, tuáñra zendilla sogót dekór, añár sogót forer ín. Toi kiyólla añárar hásolot zoriya, ítalla hoidde bái yían ze zenti faro enti nizor hásolotore, nizor mani hoite gele nizor ekkán, ze ekkán bála ekkán ahlak asé, yían tikai rakí solibálla kucíc goríba. Yíanoré, ahlak yíanoré zinta akere hoiya forzonto zinta rakíbálla kucíc goríba. Fañs ottó nuwas foríba, incállah Allah ye hár ekkán bála manúic hefazot goríbo. Zattú nuwas no táibo, zattú ahlak no táibo, óde añára fañs ottó nuwas foillé yó Allah ye añáráre zonnot dibo de yían honó guarantee nái. Allah ye zodi rahámotor nozore no saádde tákile añára gorídde ebadot ín loi añára zonnot zai no faijjum. Toi ya Allah, faille bála humanitarian, insaniyot hísabe éilla dukkíto ókkol tuáñr dáke tákile, tuñí dekíle modot goríbolla kucíc goríba. Óit fare Allah ye kiyór uore kúci óiyeri, tuáñr ki hamor uore kúci óiyeri Allah ye tuáñre zonnot dibo de yían tuñí añí hoi no fari. Tolla bec bála ham goríbolla, bec sóabor ham goríbolla kucíc goríba. Ar uggúa báiyainore éilla naforot no goríba, ar uggúa báiyainore dutiya hotá no goijjó, dutiyai goillé ín guná Allah maf no goríbo honódin. Kiyólla tuáñr uggúa sutiyamir zoriya ar uggúa báiyor gór báñgi zaiboi, ar uggúa báiyor zan uore luksan óibo, ar uggúa bái ítar zindigir mazé ítar din íte luksan ói zaiboi. Ínor beggín hók tuáñr uore bonibo. Allah ye honódin ín maf no goríbo. Yíanolla bóli meherbani gorí faille onora fitana ókkol no goijjó. Ekzonor hotá ekzonore no buzáiyo, ziyánor zoriya ekzon ekzonor mon halari ói zaiboi. Éilla hotá ókkol hoóafi no goijjó. Toi ekzon ekzonor mani ducmana ducmani óibo ín no goijjó. Ekzon ekzonor naforot foida óibo ín no goijjó. Toi añár hotá óilde yíano báiyain, onora cúndor táiba. Incállah, zeçé dákibo dákouk, ze department aibó aiyók, cúndor gorí tuáñra ítara ziyán fusólla yíanoré buzáibolla kucíc goríba, sóiyi gán buzái diba. Ar saf siyot gorí zaiba, zehetu gusól hasól gorí, cúndor gorí foiccar gorí, bac no foró fán gattún, gamor bac no foró fán, cúndor gorí éilla gorí zaiba. Ziyán asé yíanoré cúndor gorí zaiba. Incállah añára kamiyabi, Allah ye kamiyab goríbo. Añárálla honó ekkán burai no óibo. Zibá government e database gorí, ibár mazé honódin añáráre Bormar mazé ín foóñsaibálla no, Bormar mazé di felaibálla no. Ibá only Malaysiar mazé ítara security concern gorér, security óile e decór safety security r befare ibá important óiye. Ar Malaysiar mazé, Malaysiar manúic hodún asé re yían Malaysiar government e hoi fare, foreign hodún manúic asé re yían government e hoi no fare. Ítar zobinor mazé, ítar decór mazé. Íta Allah, íta e decór mazé, e decór government e zehetu hoi fare, hodún foreigner, hodún refugee añár decór mazé, añár zobinot asé, yían hoi faribálla. Ar second part óilde añáráre kissú suzuk gorí dibálla, ham hóros gorí faribálla, fuain fonná gorí faribálla, elóm, baade ki hoódde, ar hospitalor mazé gilé éilla hom hóssa ókkol ó fán, toi éilla gorí ítara policy loiyé. Ar sámne zodi tuáñttu legal document dor óile, tuñí biya cádi gorá foré óile, ar community Sentarot zan foribó biya goríballa. Ar surat neka hoóde yián honó gormottú luwa, pablikottu, añárar Rohingya ulumattú, ar Rohingyar honó komittu luwa no foribó. Tuáñre zehón legal document tuáñra to gormente dile, dibo hoóde yián dile, ehón honó tuáñre resta gorí ehón dibo de no. Kissú din, taim laibo. Toi eçé step step asé. Zar ham taré gosái dibo yián. Immigration-e ítara kuriba zodi agency asé, ibar mazé involve goribo de. Toi kuriba agency ibaye zar part ziyán asé yián mazé ite ham gori zaibo, iín beggín no loile, toi bade tuáñlla document issue goribo, bade abar ham goriballa hamor agency, hamor befare ziba department asé, iba loi communication gora foribó. Ítara to óite fare ítara niz baze ham dibo, noóile ítara hoibo tui yián loi de ze honó ekkán ham faile gorgoi. Bicéc añár nozoror mazé ítara gormentor torfóttu illa company ók, agency ók, ítarar torfóttu hamore illa goraibo de illa dahá zar, tarar hotá mozin, tarar wen pensa zin gorí no mozin. Toi yián hon añí hon full hoibar de añár hotá hon aijja beggín sóiyi de no, añí hon beggín sóiyi de no, ziyán añár feeling mazé ziyán añí research gorí illa boro boro elomdar ókkole, government agency ókkole hotá hoddin uore research gorí di, yián uore hotá hoidde. Toi acá gorí añí kissú information zin government ttu directly faiyí, iín ó tuáñrare age share goijjí. Toi incállah ziyán óibo yián añáralla faida óibo, zodi añára faida ófan goi solile, zeilla 1996 mazé, 95 mazé, zeilla pass card dil, pass card hoiyóre ekkán hagos dil somosya. Baade de híttar gari gura, baade de híttar mani hotá hoite loma giya no gore, illa no goijjó. Zeilla ebbar dibar dibar de bon gori félaiye, yaiyo zodi tuáñra illa policy táker hoile indilottú duwa féla goi. Tuáñre government ttu document dók, no dók, tuáñttu hámaha e decor kanunore respect gora foribó, dui lombor e decor kanunore leza gora foribó, kanun mozin mani sola foribó. Zeilla uggúa passport tákile, ite example, license olla apply gori fare gari, yaiyo tuáñttu zodi ekkán legal document zodi government ttu de diyan tákile, zedin government loi iri fese gore de ham asé óite fare, in tuáñra gori fariba. In step step beggín tuáñralla opportunity aibo, opportunity tuáñra gori dibo diyan dahá zar. Tiyan Allah bole meherbani faille, UNHCR oro bodnam no fan, nizor koumoro bodnam no fan, government o añárare action luwa no fore fan. E decor public e añárare naforot no gore fan gori añárattu sola foribó. Yián óile añár torfóttu aró sonorare kenna kenna. Toi añár hotá óile eddur bái, en video lamba óiye, 22 minit, 42 minit óiye. Toi acá gorí añár hotár mazé honó ekkán golti báfiliyo, golti tuáñra loiliyo, maf gorí diyo. Ar añí ziyán reality r uore hoó buzí yián hoiyí, ziyán tuáñra doror, yián no, tuáñra no doraiyó. Government hámaha government ttu right asé, ítar zobinor mazé añára táki de añárar kulle data zanibálla. Toi añára zodi horakkán óile añárattu dora kélla forer. Ek lombor hotá óilde yián, dui lombor zodi añára cúndor gorí tolile añáralla opportunity ókkol, illa bála opportunity ókkol aibó. Toi yián añí buzír, toi acá gorí onora buzí faijjó. Toi oinno oinno koumore zodi zai faredde ói tákile zaile zaibo, mogor UNHCR r ham, UNHCR ttu ziyán resettlement policy asé, yián óite fare gorí zaibo. Sámme óite fare har ekkán refugee program, refugee banaibo, refugee boni zaibo, inor ódore data government e loibo, government e goribo. Government e baade interview loi baade óite fare ítara UN ore refer goribo, ítare tuáñra refugee banai fariba. Illa system ókkol gorí zaibo government e. Yián dahá zar. Toi acá gorí onora buzí faijjó, añár hotá mazé honó golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.